Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanriu ta rui. Asai March tarik 25 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamc da khou. Tamenglong, March tarik 24. Tamenglong khou nisa puat sinswmei tirau kei khang khatni mansei guay pumh gayna bam khang tapmei duan akhat swna Nasha Mukt Bharat Abhiyan bangc khou Tamenglong headquarters khou enforcement drive March tarik 24 nungc tatkei kan the. Enforcement drive tei District Administration Tamenglong le Health Department, Education Department khatni Social Welfare Department rui kariuna tatkei kan tuang e. Mi tei Tamenglong khou pharmacies khatni mei khou puat zuanmei tuang regulation tei tithay nbulou khang tatkei kan tuang e. Enforcement team tei Doctor Namzubo Daimei, Medical Officer khatni National Tobacco Control Programme tuang Nodal Officer rui zayna tatkei kan tuang e. Enforcement team khou tei Tamenglong Police Station Officer in Charge L Simon, Eliezer Kaungam, PA to Deputy Commissioner khatni Zonal Education Officer Tamenglong representatives kazauh kan e. Kaniw guay rui local pharmacies 32 ta inspection sw kanmei khou regulations khou guang tang makmei azuh ariu kan e. Kadai swna pharmacies nunc khou CCTV system hei lou makmei kaisi ariu kan e. Enforcement team theilayna Tamenglong tuang pharmacy akhat khouna CCTV system hei install swloumei ariu kan e. Kumna pharmacies kathumh dawna rui valid swmei certificate sin bammei ariu kan e twna sa kan e. Pharmacy kaipouc nunc rui enforcement team khou sa ndauh kanmei theilayna kaniw tuang license renew swmei ta state level thangc rui nuhlou makna guang kan e. Mi zaeng rui kaniw kage naimei regulation tei guang tang ngam mak tuang e twna sa kan e. Doctor Daimei rui pu zuanmei ganv khou legal standards khou lunglou khang sana pharmacy nunc rui pu alau nunc khang zualou mak khang sa kan e. Nbuna H schedule pu sedative and antibiotics hei doctor prescription kazauh mak ge thei zualou mak khang ni sa kan e. Enforcement team nunc rui local physicians nunc side effects swmei pu prescribe swmei ni ariu kan e. Kumna kaniw rui prescription protocol hei tatchuina tatlou khang tithay kan e. Nbuna pharmacies guay khou CCTV system install swlou khang khatni licenses guay kaganv chana renew sw khang tithay kan e. Kumna ge thei legal action laa thau bam nuh e twna sa kan e. Pharmacy inspection tatmei na rapna educational institution dang meter 100 radius lungc khou dukan dungc bammei guay ta ni zauc tatlou kan e. Kumna dukan nunc khou tei rui rules tuanna gutkha khatni baihmei mei khou puat zuan bammei ta ariu kan e. Ban swmei puat zuanmei dukan nunc khou rui officer in charge rui puat nunc tei nim kan e. Kumna Cigarettes and Other Tobacco Products Act kum 2003 theilayna school dang khou mei khou puat zuan nuh mak ge twmei kaluaina tiningtowlou dat kan e. Kumna tobacco free zones twna dalou khang ni salou kan e. Enforcement drive tei medical gate kha rui council junction khatni district hospital Duigayluang nganv tatlou tang kan e. Kaniw rui lou lam khou na rapna awareness azuh ni tiilou kan e. Kaniw rui charuangc khou pumh gay rarih gayna bam khang awareness tiilou kan e. Imphal, March tarik 24. Imphal West khou March tarik 21 nungc tei rui kahowna chang katamlou khang demand swna National Highway 37 thingmei March tarik 24 nungc rui zaeng 4 tang kan the. Chang thingmei tei rui gari nunc ta kalu nuh makna bam the tiki emergency services, schools khatni colleges tuang duty tana titat kalu kan e. Chang thingmei tei Tera Khamnang Leirak khou rui Patsoi nganv khou e, mi tei kilometer 8 tuang span khou titat kan tuang e. Chang thing kanmei tei authorities rui National Highway chang hei kaganv chana luailou makna bammei ti hei pian makmei ndauhna tatkei kan tuang e. Chang thing bammei nunc tei rui chang repairing taanv hei luai mak san thing bam puni twna sa kan e. Chang thingmei khou kazauhmei meipui Guni Devi rui chamlamei khou sa kanmei khou chang taanv nsuangna lou bammei hei rui mansei nunc khang kabiu nuhmei azuh tiilouna bam the. Neih tanv khou katung the kumna tingriumei kan bih rui ani na tat kalu khang kungmei tiilouna bam the twna pian makmei ndauh kan e. Kaniw rui kazi naimei nunc khou zaenghuay guang kan tuang e tiki kaniw lat chulou makmei zaeng rui baihmei thiak mak khena chang hei thing bam tuang the twna sa kan e. Protest tatkei bammei nunc tei rui local MLA Sapam Kunjekeshwar khatni baihmei officials nunc ta ni pian makmei ndauh kan e. Kalam thu public guay rui kungmei ariu bam sini kaniw rui latkang khatna sini sakalou mak ge twna sa kan e. Mi ta khou kaniw tuang agitation ti hei thau swlou mak bammei thei mi khang suang ranvna agitation hei tat gut puni twna sa kan e. Blacktop taanv nsuangloumei hei taanv luailou khang demand swna National Highway 37 thing kanmei hei asai rui luan 5 tangmei the. Imphal, March tarik 24. Arambai Tenggol member 15 khou rui 20 rui UNLF leaders Irengbam Nanda Kumar Singh kai Kongpal Changangbam Leikai khou guangna Saturday nungc tei attack sw kanmei tang Sunday nungc Manipur Police rui Arambai Tenggol member kanei ta nim kan the. Arambai Tenggol rui guangna attack swmei ganv khou tei UNLF militants ganv padeih bam bammei ta bai ranna bailou kan tuang e. Kumna mi tuang bam khou tei security forces nunc rui guangna kabiu bammei nunc ta hospital thangc phungc tatlou kan tuang e. Arambai Tenggol ganv nei nim kanmei zanc tei Khetrimayum Nikhil Singh, kating kum 28 khatni Yumnam Pringanba Singh, kating kum 23 e twna sa kan e. Police theilayna kakhuay naimei baihmei nunc ta ni nim khang phu bam the twna sa kan e. Security forces nunc rui Arambai Tenggol Khurai office raid swmei ganv khou bansin azuh ni nimtow kan tuang e. Thaylou nuh e. Manipur khou Kuki-Zo le Meitei kakhou rih sw kanmei khou Arambai Tenggol rui village volunteers zanc khou hu pakna rih sw kan tuang e tiki February khou tei Governor Ajay Kumar Bhalla rui bansin guay surrender sw khang kaganv tiipat kanmei lungc khou kaniw tuang bansin nunc tiguang dat kahouh kan tuang e. Noney, March tarik 24. Longmai Bazar Board, Noney District tuang annual meeting March tarik 24 nungc Eco Park, Longmai Part 2, Noney District Headquarters khou tatkei kan the. Bazar Board hei tingkum 5 tuang term khang kadahlou tuang e. Kumna March kum 2020 khou rui tenure kahouh kanmei March kum 2025 khou luaimei zaeng rui dissolve swlou kan the. Tat kanmei tingkum 5 tei Gailungc Gangmei Chairman, Namthuan Guang Kamei General Secretary, Gailanchungc Kamei Joint Secretary khatni Agui Kamei Secretary, Information and Publicity phungc guang kan tuang e. Kumna asai kaine Suanggonmei Longmai Khunpu rui Bazar Board hei dissolve sw the twna kau patlou kan e. Meeting khou tei caretaker interim board rui office tei board kathanc kasiamh dat mak san chausin bam khang dimlou kan e. Annual meeting khou tei Meidon Gangmei, Khulak, Longmai Village, Gonzai Kamson, Gangchai Gangmei, advisor khatni baihmei village leaders azuh rui kazauhlou kan e. Kage naimei cham tithaymei. Press release. Rongmei Naga Luhphuam Tamenglong Lungrian tuang charuk tangmei Annual General Assembly March tarik 22 kum 2025 nungc Duigayluang Luangzuanpui tuang pei khou gayna tatkeilou the. Meeting tuang agenda number padeih khou Wildlife Sanctuary, Protected Forest, Reserve Forest lam khou kandihmeipui guay rui minna kaphiatna Wildlife Sanctuary, Protected Forest, Reserve Forest khatni seismic survey guay hei Rong ram guay khou phungc guang nuh mak ge, tinai nuh mak ge twmei tanna latding laalou the. Tuan liamna tiguang khang karamna tat bammei khatni ramdui aniu zaizik khang ramh makmei tei tazuanghmei hamhmei thei government baanc khou nsinlou khang sw bam tuang nai e thei kandihmei chwn theilayna Rongmei Naga Luhphuam Tamenglong Lungrian rui tatmei taanv sinthau di kho twna dinglou the. Nbuna Duigayluangpui guay nam tuang leaders khatni namna kaguay rui meeting bam gaymei tiipatlou khang ta thuanckumei ndauh e. Pui guay rui meeting khang nam thangc rui guangchuina guangloumei khang ta ni thuancku the. By Information and Publicity Cells, Rongmei Naga Luhphuam Tamenglong Lungrian. Case cham. Asai March tarik 25 kum 2025 khou February tarik 3 khou rui tarik 5 kum 2025 lungc khou case booking swloumei serial number 12341 khou rui serial number 12304 nganv nsan puni. Tamenglong tingnai luan. Banraubu tarik 25 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Banraubu tarik 26 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuancku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuancku the.